ये सोच बिल्कुल गलत है, क्योंकि शिक्षा का मतलब ये नहीं कि शिक्षा प्राप्त करके अच्छी नौकरी करे, बल्कि शिक्षा का उद्देश्य आपको ज्ञान प्रदान करना है, जिससे आप किसी भी क्षेत्र में उन्नति कर सके। इसलिए दोस्तों, जब तक शिक्षा का मतलब नौकरी पाना होगा, तब तक समाज में नौकरी पैदा होंगे, मालिक नहीं। हमारे जीवन में शिक्षक होना। बच्चों को कुछ अपने नसीहतों से, अपने वाल से दे के जाएं। अब मैं बड़े ही अदब व एहतराम के साथ अपने मेहमान खुसूसी यस्सो साहब से गुजारिश करूंगा कि चंद कलमात हमारे बच्चों को दे के जाएं। महोदय तथा टीचर साहबान तथा ये जो बच्चे कॉलेज के हैं और उनके माता पिता अभिभावक, बहुत अच्छा लगा प्रोग्राम देखकर। बस एक ही बात कहना है, पढ़ो बेटियों, बढ़ो बेटियों, और अपने परिवार में जो है बेटियों को थोड़ा सा आगे निकालिए, अपने आप समय बदल जाएगा, समाज बदल जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत ही मुख्तसर अल्फाज में, बल्कि यूँ कहें कि चंद The very special occasion of our college annual function, I would like to say thank you to our teachers and audience. Because of them, I have get such a wonderful opportunity to speak something on this stage. Speak something. We are here on this day to salute the most noble and important person, the mother. Without her, anyone of us could have not been here. We are obliged her for taking so much pain and labor to bring us into this beautiful world. The role of mother in our lives is always different and precious than other involved in our life. Of course, we are totally loved and cared by our mothers every moment, all through the day. We as a child also love and care her from our heart, but our love cannot with her. Mother is unique in this world, in the life of everyone, as living goodness who always takes all the pains of everyone, her child love and care. She is one who spends her sleepless nights during our sickness and other bad days. She always guides us to go ahead path and do right us into this beautiful world. She is our first teacher who teaches us at every step of life. She teaches us being disciplined in well manners, make us understand about our roles and responsibilities towards family, society and country. Thank you.